Queen of the Skies, the whispering giant, the A380-800, presented for us today by Airbus test pilots Christophe Caille and Jean Chapin. Configuration of those of you who are technically interested in aircraft may wish to know. There are 4 positions for the ailerons on this aircraft, and the presentation is carried out with the aircraft in number 3 flap cruise. There are 4 engines, engine lines or Rolls-Royce engines, each of 70,000 pounds per thrust, which endow this remarkable aircraft with the silent and smooth and elegant trajectory. L'A380 est donc un avion de ligne géant, vous le savez, un quadrimoteur qui en particulier possède des commandes de vol électriques et une structure extrêmement aéroélastique, une aile qui est extrêmement souple par exemple. Et si vous avez de bons yeux ou si vous avez des jumelles par exemple, vous pouvez voir travailler les commandes de vol de cet avion. Regardez l'arrière de l'aile, le bord de fuite de l'aile. Et pendant toute la présentation et surtout quand on verra l'avion par derrière, vous verrez que les gouvernes, les ailerons dansent dans tous les sens. L'aile se redresse à des vitesses